Bapak dan Ibu ingin duduk di kursi, sebentar di sana mau antri, supaya kita ada kesabaran semua. Kalau tak mau antri, silakan tunggu sebentar. Saya ingin syair spontan untuk para pemirsa hari inilah. Assalamualaikum warahmatullah, jaroe 12 ateueh jeumala, nibak uroe nyoe ngon idhin Allah, kamoe trok langkah u Medan Sumatra. Di nanggroe Medan Teungku meutuah, ramé sileupah moto ngon honda, meunyoe salah takoh tanyoe bak jalan, jeulaih meutimpan di ateueh aspal. Kareuna uroe nyoe kamoe jak keunoe bak istana Maimun, Teungku, rakan bandum tujuan kalon budaya. Nyoe ka lheueh lôn bloe saboh nyoe topi Meulayu dikheun lé awaknyan. Meunyoe tapakèk timang geukheun Meulayu nama. Meunyoe tapakèk tihet lagèe nyoe bacut laén lom nan. Cukôp meupeukiran bunoe lôn tanyong cara. Meunyoe taploh lagèe nyoe geupeugah nyan ka motif Batak, walaupun lagak tanyoe pakèk syedara. Nyang na di gampông atawa nyang na di rumoh, gata bèk méh moh mudi ngon muda, tamita péng sigoe-goe tanyoe ngon peurumoh, taba beumeu'oh keunoe u Sumatra Utara. Taéh di Medan, beutaba awak inong, bèk sampoe tatamong cit sidroe saja, meunyoe nyang bayeue pajak, pajak BK keunoe u Medan kadang sigoe-goe, lôn takot meuawoe gata syedara. Le taeu ureueng, pakon di Aceh hana dipakèk lé BL, BL wahé rakan, dipakèk bak moto awaknyan, nyan plat jih BK. Beutateupeue Teungku, bandum hai rakan, jeuet mangat sigoe-goe u Medan jak bayeue pajak moto-moto gata. Meunyoe neubayeue pajak, beusép pajak moto mantong, di sinoe neuseutôr beulanja hai rakan, bèk sampoe neuseutôr laén taulan, 'oh trok u Sumatra Utara. Meunyoe salah tamong tanyoe rakan, desya bak Tuhan meulipat ganda. Le taeu ureueng, wahé Teungku, 'oh keunoe u Medan meunuju beumacam cara. Boh manok Australia keudeh diba u Aceh, teutapi beuneuteupeue laén lom bèrèh ka diba u Sumatra Utara. Meunyoe ureueng Aceh nyang na di Medan, lagèe na pasukan Aceh seupakat dilèe kon cukôp indah lagoina. Aceh seupakat memang jameun kon cukôp seuragam, hana beulah dua hai rakan, wahé syedara. Teutapi jinoe, 'oh lheueh na jeuet Aceh seupakat, ka beumacam riwayat banmandum syedara, ka na jamaah sa, ka na jamaah dua, ka na jamaah lhèe. Nyang ladôm le that lagèe kadang deumi budaya. Meunyoe geutanyoe gèt sabe rakan-rakan, tateumé peugöt anggota dewan di sinoe sa ngon dua. Meunyoe göt tapeugöt tanyoe peursatuan di kota Medan, tanyoe ureueng Aceh mulia. Ka lheueh kamoe jak bunoe keudeh bak meuseujid, wahé rakan, ka lheueh meuseumayang lheueh ngon asa. Nyoe kamoe duek bak istana Maimun, siat kamoe péh canang, lakèe meu'ah rakan, ka na ujeuen that raya. Hijriah, kita umi dan ayah di sini bersua di Istana Maimun yang cukup indah. Umi dan ayah datang semua. Kalau pergi ke negeri Medan, singgah sebentar di kota Langsa. Kalau hari ini kita pertemuan, hatinya senang luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.